Tuni tak kumpipa za a luah ding khangno cih thulu tawh kam gen thei dingin cidamna hong pia Pasian tung ka lungdam hi. Tua banah hong pantak khangno makaite le sia siamahte, mipi khempeuhte tungah ka lungdam, mipite khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Lai Siangtho sim nuam ing. Thuhilhna a lian 4 a neu 10. Hih leitung mi khempeuh cu ka ngaihsun a, tua mite lak panin kumpipa za a luah ding khangno mi khat a om lam ka phawk hi. Israel kumpi khempeuh lakah Pasian lungtuak kumpi David tapa Solomon nuntakna tawh tuni tak tha lakhawm ding hi hang. Solomon pianzia tomno khat gen nuam ing. A nu pen Uriah zi Bathsheba hi-in, kumpipa David in hih bang mi zi khat tawh a khialhna hangin Pasian lungkim het lo a, Pasian taina, satna thuak mahmah ta se leh Pasian mai-ah ka khial hi ci-in ki-ap kik ahih manin a kitamzan, a kisik kik lungtang, a simmawh lo Pasian hehpihna lianlua mahmah ahih manin tua kumpinu in Bathsheba sung panin kumpipa za a luah theihna Pasian awnem a zakna mun pen Gibeon mualtung biakpiakna tamveipi a piakna mun panin Pasian hopihna ngah hi. Tua ahih manin biakpiakna ah citak mahmah a thungetnate ngah pahta kei leh citak mahmah ahih lam Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. David tapa Solomon in kumpi za kiptakin len hi. Bang hang hiam cih leh Topa ama Pasian in ompih hi. Pasian ompihna pen ei lam panin dangtakna, lunggulhna kisam mahmah a, Pasian a zong mite aman ompih hi. Topa ompihna lo tawh kuamah in kumpi za khotakin lenkip zo lo ahih lam hong phawksak mahmah hi. Gibeon mualtung tamveipi biakpiakna a piakna mun pen, a piakna mun ah zanin a mang sung pan Pasian kilang a, Solomon aw, nang kong piak ding hong gen in, cih Topa hopihna awnem za hi. Solomon in Pasian kiangah, ka pa David tungah na thuciamna, na itna kip, na thumanna hangin nang khit ciangin na tapate khat kumpi tokhom tungah tu ding na cih na kamciamna tungsak hi. Tu-in Topa ka Pasian aw, kei naupang no khat hi-in, hih a tam mahmah na mite bangci makaih ding cih ka theih khat zong om lo hi, ci-in gen hi. Pasian mai-ah kiniamkhiat in theih khat zong nei keng a cipa pen theih lo a nei lo, amah bang leitung mite, leitung pilna nei a om nawn lo dingin Pasian in thupha pia hi. Tua ciangin hih a tam mahmah na mite ka makaih theih ding pilna hong pia in, ci-in ngen hi. Tua a nget khit ciang, tua a thungetna Pasian in, Pasian lungkimsak mahmah ahih manin pilna le theihna nang kong pahtawina zong kong pia ding, kong pia suak ding, kong pia suak hi ci hi. Lai Siangtho khat, Lai Siangtho hong sim nuam ing. Matthai a lian 6 a neu 33. Thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsun masa zaw un. Tua hileh na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia suak veve ding hi ci-in gen hi. Hih lai munah Topa Pasian, kei bang sem dingin hong deih na hiam ci ka kanhuai zonhuai a, tua munah Pasian lungkim in hauhna le pahtawina hong pia suak ding hi. Ka tawpna ding bang hong gen nuam ka hiam cih leh Pasian lungkimna bangin biakpiakna le citaktak a thu gen khangno itna tawh Pasian maipha a zong kumpipa za a luah ding khangno Pasian in a zonzon laitak ahih manin nang na ut hiam cih Topa Pasian in hong dong hi. Topa mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Lungdam.